Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 9 hari bulan 2 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Opis Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Gempung Kerjasama meri komitmen nentu ke Sarawak bisi ba Board of Director ba sekeda agensi baru opis menterinya. Menteri ti nguasa opis menteri tu Datuk Ewon Benedick madah ke atur tu kena nentu ke jurai inklusif ba renggat agensi ti deka mandang ke buah penemu ari semua wilayah di Malaysia. Kita akan memberikan fokus tambahan kepada Sarawak dan Sabah dalam pendekatan kita melaksanakan plan strategi dan plan pembangunan usahawan di kementerian kita. Ia maksud kejaku tu nganggap pengarang berita pengudah nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Datuk Ewon madah ke perkara nya sebagi ari perkara ti bisi dirandau begulai enggau Premier ba penemuai keterubah ia ngagai Premier kelimpah madah ke Perintah Sarawak bekaul tinjau perening enggau program ti deka dipejalai ke Opis Menteri ia ba selampur Malaysia. Ia mega meri jaku penetap deka cakah agi gawak begulai enggau Opis Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak kena nentu ke pemansang orang dagang, atlet enggau nembiak ba industri kreatif di Sarawak. Opis Menteri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua berati ke pun penatai alternatif ianya tedai isi rong kelapa sawit digaga nyadi batang barang pemakai jelu tupi. Menteri ti nguasa Opis Menteri tu Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke alternatif tu endang siti cara strategik ungkup sektor bedandang bekebun kelapa sawit di Sarawak jemah ila. Ku Datuk Dr. Stephen tu mega deka ngericah ke agi sektor bedandang bekebun sawit ari ti nambah ke pun penatai asil ari barang tu. Ia berjaku munyi tu lebuh nemuai berjalai ke pengawak ngagai Jagoi Salcra Estate Bau enggau Bau Palm Oil Mill Sendirian Berhad di Lundu kemari. Sebenarnya sidang mega bisi ngelawak Pangkalan Tebang, Taman Mendam Pemansut Barang Pemakai TPKM serta Palan Pemansang Menua Pesisir RGC Opar ti dilanggur nyadi siti ari kandang dur betanam betupi moden ari gempung enggau orang ari menua tasik. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi nyemetak madah ke utai baru patut dipejalai kena nempak Sarawak mansang ke mua dengan strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030 ti dipejalai ke perintah. 40 juta ringgit diberi kena ngagak dinding pengetan tusur ba pantai Tanjung Riong Maludam di Pusat. Raban Parlimen Batang Lupar Muhammad Shafizan Kipli madah ke agih belanja tu ari Agensi Pemansang Pelilih Menua Betung BDDA kena berjalai ke siti ari projek pemansang infrastruktur ke sitak Dewan Kaunsil Negeri Lingga. Ku Muhammad Shafizan yang menghabisi minta agih belanja tambah 18 juta ringgit baru langgur pemansang Malaysia lumpar ke-12 ketujuh ti sama. Projek tu agi barenggat di Perambu serta nganti desain ari agensi ti bekaul serta ngarap ke uliah di pejalai ngau mujur ila. Projek tu berguna amat laban tusur uliah ngerugak pengelikun sekedak sidak ke diau semak pantai Tanjung Riong. Perkara tu dipansut ke ia lebuh ti datai ngabas tabak projeknya pantai Tanjung Riong Maludam di Pusat kemari. Isu sekula ke Balajai di benua pesisir atau ke ulu sungai ukai perkara ke baru lalu atur kena mutar ke perkaranya udah dipejalai ke perintah ngau bala stakeholder. Taja pihak perkara tu ukai ulia diputar ngau muntang lalu tembuk tekalanya. Kena belum hati ke perkara berkaul sekula Balajai atau ke rusak tu di benua Ulu Baram, Direktur Jeneral Pelajar Datuk Karudin Ghazali bergulai ngau Raban Ari Upis Menteri Pelajar KPM, Upis Pelajar Menua Sarawak JPNS serta Upis Pelajar Pelilih Menua PPD Baram Bisik Ngabas serta ngelawak sekolah tu. Jadi bila saya sendiri datang ke daerah Baram pedalaman 3 ini khususnya, kita dapat lihat sendiri betapa keadaan itu sangat perlu kita bantu sebaik yang mungkin bagi memberi kemudahan untuk anak-anak kita belajar, dan begitu juga untuk guru-guru kita yang sanggup berkorban. Unsung hero, hero yang tidak didendangkan ini boleh berada dalam suasana yang lebih selesa sedikit untuk mereka meneruskan perjuangan. Ku Datuk Karudin tajapan betapi ngau pemar tang bala pengajar serta sidak kegawak bersekolahnya hendak minta utai kena patut dari perintah. Pemar besai ti ditapi bala pengajar di menua ulu ukai semina ngajar ba sekula ke udah jai tang mega diau ba kuarters pengajar ke jai mega kelimpah nempuh pejalai ti chukup lama iya nya bejam-jam nengah jalai kayu batang enggau sungai. Jadi saya sendiri dapat merasai situasi begini dan pada ada ketikanya saya tidak dapat menahan kesedihan cuba menghayati apa yang dirasai oleh guru-guru di pedalaman ini. Sebenarnya mereka telah berkorban dengan begitu tinggi sekali demi untuk mendidik anak-anak peribumi di bumi Sarawak ini. Saya yakin pengorbanan mereka itu besar jariahnya untuk kehidupan mereka. Tapi apa yang penting, jiwa kental guru-guru di pedalaman Sarawak, Sabah ataupun di mana saja dalam negara kita ini perlu kita sanjungi, kita hargai. Kita perlu beri sokongan yang terbaik demi pendidikan anak bangsa kita. Enggau tu iya madah ke pelajar anak-anak ke diau di menua ulu patut diterus taja pan semina siku nembiak aja dalam siti kelas. Ba gaya sekula ti suah dituntung penusah bah sereta suntuk ba mayuh bengkah pekara, tang ari ti ngiri pelajar ngagai nembiak deka nentuka pengidup sida tu jemah ila. Ba penemuai ngagai sekula nya, Datuk Kharuddin begulai enggau Direktor JPNS Datuk Azhar Ahmad bisi ngagai SK Ubong Imang di Long Lama ke mega betapi enggau penanggul begunan sekula ti balat jai sereta suah dituntung bah. Berbangunnya SK Long Pelutan iya nya sekula jai ti benung digaga baru ari projek sekula jai. SK Long Wat ti semina bisi 19 iku nembiak enggau 5 iku pengajar mega ba kategori sekula jai. SK Long Atip ke mega antara sekula ti pemadu lama udah ditumbuhka di Baram antara sekula kurang nembiak ke semina bisi 9 iku nembiak enggau 5 iku pengajar. Lebuh ti bisi betemu enggau apai indai sereta sida ke dia ba Long Atip, sida minta KPM enda nutup sekula nya. Sida mega ngarapka buding ba sekula nya digaga baru ngambika nembiak Penan ke semak SK Long Atip ulih besekula dia kena nambahka pemayuh nembiak ke besekula. Sekula ke penudi ti dilawa KPM iya nya SK Long Bemang ti suah dituntung bah enggau udah balat jai. Sukung apai indai ti ngemeratka pelajar anak sida chukup beguna kena ngadaka rebak nembiak ti mujur jemah ila. Kaban Parlimen Selangau Edwin Banta madahka apai indai patut semampai begempung sereta besaup enggau sekula kelebih agi raban pengajar. Edwin madahka apai indai patut ngemeratka pelajar anak sida ngambi ngembuan pengidup ti manah dudi hari ila. Iya bejaku munyi tu ba pengerami Anugerah Nembiak Cemerlang Sekula Kebangsaan SK Kelawit 2022-2023 di Tatau. Edwin madahka diri nerima manah program ti diatur nya kena meri semangat ngagai bala anak ngambi terus seransing ba pelajar. Dulu agi ba jaku ti dipansutka Kepala Pengajar SK Kelawit Janudin Abdul Rahman madahka tuju pengerami tu kena meri terima kasih ke pengeransing bala nembiak ti udah nyulut ba pelajar akademik enggau kokurikulum. Sekeda ari anugerah ke bisi diberi iya nya Tokoh Pelajar SK Kelawit enggau Anugerah Murid Harapan SK Kelawit. Sarawak Multimedia Authority SMA udah nengkebang 154 inisiatif kena nyukung pengawa pendigitalan Sarawak. General Manager SMA Dr. Zaidi Razak madah ari pemayuh nya 64 iti dipejalai ke SMA empu lalu ke bukai enggau gempung agensi perintah sereta kompeni di Sarawak. Dr. Zaidi Razak ba sebengkah penerang berita madahka SMA temegah hati lebuh nerima anugerah Reka Cipta London di London tahun siti tu kemari ari aplikasi iSarawak Care ti ditengkebang sida kena nyerakupka mayuh bengkah peminta nengah pendigitalan. Nambah kenya secara prinsip SMA mujur ngubah cara gawak sesebengkah upis menteri ngagai platform digital lebuh peminta ulih akses peminta sida ari renggat keterubah nyentuk ke penudi. Inisiatif bukai ti bisi ditengkebang SMA iya nya aplikasi Sarawak ID ke diatu udah bisi 881,538 pengguna beregister. Mayuh bengkah servis ti disediaka Perintah Sarawak ari Sarawak ID lebuh ti udah ngeraup ke sekali servis perintah enggau kompeni. SMA mega bisi numbuhka Hub Inovasi Digital ke udah berjalai ke operasi iya di Kapit. Iya ngarapka raban nembiak ngena awak belak ngambi bagi ba servis digital ti disediaka SMA ari inisiatif-inisiatif tu tadi. Bangkai siku rakyat menua Myanmar ke gawak ba kapal ti diriput ke labuh ke sungai kemari ditemu melepung ba sungai Semak Kampung Muhibah Kuching urung pukul 12 tengah hari tadi. Kepala Balai Bomba Enggau Nyelamat Tabuan Jaya Muhammad Meramid madahka bangkai Yo Kain 28 tahun ditemu kira 1.8 km ari endur penusah tu kenyadi. Muhammad lebuh ti dirandau RTM madahka bangkai nya udah dibai ngagai Sepital Besai Sarawak ngambi ke dibuntas. Ba penusah ke nyadi urung pukul 8 pagi kemari, tiga iku orang ke gawa kapal tungkang kena sipat tali kapal lebuh benung nanchang tali tungkang. Ketegal kena sipat tali nya, kesemua sida tiga labuh ke dalam sungai. Taja pia dua iku semina bakal mimit aja enggau patah kaki. Kes tu udah diserah ngagai polis awak ke dipansik enggau silik agi laban dipelaba bisi pekara ti enda dikemerat ba endur sida tu gawa ti ngujungka pengereja pengawa nya bebadi nyawa. Ari semangat ti bebendar begulai enggau orang ke sakit riman ke bukai di Borneo, Zaki Yahya, 51 taun ari Selangor ke mega bisi riman idung tahap 4, keras ati deka ngena basikal kediri aja ba penyauh 1123 kilometer ari Kuching ngagai Brunei Darussalam lalu terus ke Sabah. Zaki ti nengkebang gerempung ziarah sahabat kanser madahka ari ti ngayuhka basikal kediri lalu ngabas orang bukai ke sakit riman nya mega kena ngayanka pengeransing ngelaban penyakit nya lalu ngarapka ulih bela bekunsika pemedis sereta mai penampak enggau pengaga ukai semina ngagai sida ke sakit tang mega orang ke sebilik enggau sida. Sebagai seorang pejuang dan juga sekarang cancer survivor, saya melakukan kayuhan ini adalah untuk memberi motivasi dan sokongan kepada sahabat-sahabat kanser saya yang senasib seperti saya untuk mereka juga bersemangat untuk meneruskan kehidupan. Kerana kanser ini bukanlah penamat dalam satu kehidupan, tetapi adalah permulaan dalam meneruskan satu kehidupan yang lebih baik. Ku iya ba timpuh sebulan ngayuhka basikal di Kepulauan Borneo, berengkas hari tu iya deka meri jaku peransang enggau sukung ngagai orang ke bela sakit baka iya laban kelimpah hari beperubat, sukung enggau peransang amat berguna kena merubat emosi orang ke sakit. Bila kita disahkan atau diberi tahu menghidap kanser, kita akan morally kita akan jatuh. Okey, semangat kita akan jatuh dan kita akan kecewa. Okey, itu yang berlaku kepada saya juga. Tetapi apa yang saya boleh pesan kepada sahabat-sahabat kanser, yang ada mereka baru saja didiagnos ataupun baru tahu mereka mengidap kanser ataupun yang masih lagi berjuang di dalam masih dalam rawatan, apa yang saya boleh berikan ialah teruskan kehidupan, mesti ada perasaan untuk teruskan kehidupan, kuat dan bersemangat, dan yang penting sekali adalah redha. Kita kena redha. Tidak kira apa bangsa, apa agama, apa juga, bila kita redha, kita berserah. Okey, tetapi janganlah kita berputus asa, janganlah kita rasa kecewa kerana setiap penyakit itu ada ubatnya. Ia dirandau pengarang berita bab pengawal ngelepas ke kayuhan jelajah ziarah sahabat kanser ti dipenyadi ke Pegawai Kewangan Persekutuan Leonard Wilfred di Kuching. Bela bisi meri bantu kena nyukung program Zaki tu ianya Chairman Kelab Lumba Pengelantang enggau Rekreasi KSKR, US Sekretari Persekutuan Sarawak Faizal Shah Ali. Berbangunnya Zaki bisi ngetu ndak lama ba upis radioterapi enggau onkologi Hospital Besai Sarawak. Aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.